Alore, ce vino di dî? Vino di restâ tacâts tal pecjât, par vê gracie fin parsore? Mai, vie po! No, ch'o sin muarts al pecjât, cemût podarìno vivi inmò tal pecjât? O no saveiso che ducj nô, ch'o sin stâts batiâts in Crist Jesù, o sin stâts batiâts par compagnâlu inte sô muart? O sin duncje stâts sapulîts cun lui in fuarce dal batisim, par compagnâsi a la sô muart, cul fin che, come che Crist al è resurît dai muarts mediant de glorie dal Pari, cussì ancje nô o vît un mût di vivi gnûf crei. Se di fat o sin insedâts in lui cuntune muart compagne de sô, lu sarìn ancje cu la sô resuression. O savìn benon che il nestri om vieri al è stât metût in crôs cun lui, par che fos anulade la fuarce dal cuarp dal pecjât, in mût di no jessi plui sclâfs dal pecjât. Di fat, chel ch'al è muart al è justificât e sfrancjât dal pecjât. Se po o sin muarts cun Crist, o crodìn che cun lui ancje o vivarìn. Savint che Crist, resurît dai muarts, nol mûr plui, e la muart no varà plui nissune paronance sun lui. Par chel ch'al rivuarde di fat la sô muart, lui al è muart al pecjât une volte par dutis. Par chel ch'al rivuarde invezit la sô vite, lui al vîf par Diu. Cussì ancje vualtris consideraitsi muarts par simpri al pecjât, ma vîfs par Diu in union cun Jesù Crist. Alore, che nol regni plui il pecjât tal vuestri cuarp mortâl, in mût di sotometius a lis sôs bramis disordenadis, e no stait a presentâ il vuestri cuarp tant che arme di inicuitât pal pecjât, ma ufrîsi a Diu come int vive, dopo di jessi stade muarte, e il vuestri cuarp tant che arme di justizie par Diu. Di fat, il pecjât nol varà plui nissune paronance sun vuatris, parcè che no sês plui sot de leç, ma sot de gracie. E alore, varessino di pecjâ pal fat che no sin plui sot de leç, ma sot de gracie? Mai, vie po! No saveiso che se si meteis a ubidî come sotans a di un, o sês sotans di chel che ubidîs, tant che dal pecjât ch'al mene a la muart, che de ubidience che mene a la justificazion? Ringraziìn duncje Diu, par vie ch'o jeris stâts fats sotans dal pecjât, ma o vês ubidît di cûr a chê dutrine che us è stade consegnade. Sfrancjâts dal pecjât, o sês stâts fats deventâ sotans de justificazion. O feveli cuntun lengaç uman, par vie de debolece de vuestre cundizion. Di fat, come che o vês ufrît il vuestri cuarp a servizi de sporcetât e de inicuitât, par vivi ta la inicuitât, cussì cumò ufrît il vuestri cuarp a servizi de justificazion, par vivi te santitât. Cuant ch'o jeris sotans dal pecjât, o jeris libars tai confronts de justificazion. Ce prodot vêso cjapât sù in chê volte di chês robis che cumò si vergognais? Parcè che chês robis li a menin dome a la muart. Invezit cumò, sfrancjâts dal pecjât e deventâts sotans di Diu, o cjapais sù i vuestris prodots pe justificazion, che a menin a la vite eterne. La pae dal pecjât e je la muart, invezit il regâl di gracie di Diu al è la vite eterne in union cun Jesù Crist, nestri Signôr.